салому алейкум тамошобинон муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоъотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студиои Шайсатто 26 октябр дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Америка ҷаласаи маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба иқлим баргузор гардид. Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз аввалинҳо шуда дар мубоҳисаҳои мавзӯи сатҳи баланд таҳти унвони амалисозии иқдомҳо дар соҳаи иқлим ба таври маҷозӣ иштирок ва суханронӣ карданд. Ин навбат низ Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳалли мушкилоти глобалии сайёра, тадбирҳои марбут ба пешгирӣ ва коҳиш додани тағйирёбии иқлим, истифодаи самараноки захираҳои гидроэнергетикӣ, ҳифзи пиряхҳо ва дигар масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ бо ташаббус ва пешниҳодҳои муҳим баромад карданд. Муҳтарам ҷаноби раис, хонумҳо ва ҷанобон, Тоҷикистон ки 93% масоҳати онро кӯҳҳо ташкил медиҳанд, бо чунин шароити мураккаби ҷуғрофӣ яке аз осебпазиртарин кишварҳои дунё дар раванди тағйирёбии иқлим ба шумор меравад. пиряхҳои мо бо шиддат об шуда, захираҳои об рӯз ба рӯз маҳдуд гардида истодаанд. севу обхезӣ, хушксолӣ ва дигар падидаҳои гидрометеорологӣ пай дар пай афзоиш ёфта, ҳама сола ба иқтисодиёти кишвар хисороти зиёд ворид менамоянд ва ба ин васила ба саъю талошҳои мо ҷиҳати дастрасӣ ба рушди устувор монеа эҷод мекунанд. вобаста ба ин мехостам бори дигар таъкид намоям ки таъсири мустақими тағйирёбии иқлим ба захираҳои об ба таври возеҳ ба назар мерасад ва ин масъала бояд дар маркази диққати ҷомеаи ҷаҳонӣ махсус роҳбарони давлатҳои аъзои конвенсияи қолабии тағйирёбии иқлим қарор дошта бошад. бо истифода аз фурсат мехоҳам пешниҳоди Тоҷикистонро оид ба эълон намудани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва таъини санаи мушаххаси рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо бори дигар таъкид намоям. Тоҷикистон аз ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати таъсис додани бунёди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ки дар доираи он мо тавонем муштаракан талошу захираҳоямонро ҷиҳати иқдомоти амалӣ барои ҳифзи пиряхҳо ҳамчун манбаи асосии оби соф сафарбар намоем, борҳо даъват ба амал овардааст. боиси хушнудист ки ба наздикии Созмони ҷаҳонии метеорологӣ ва абзори Созмони Милали Муттаҳид об бо дастгирии фаъоли як қатор кишварҳои шарик ташаббуси наверо пешниҳод намуд ки мавқеъгирии ҳамгирошударо дар муқовимат бо тағйирёбии иқлим, маҳдудшавии захираҳои оби нӯшокӣ ва бад шудани сифати он пешбинӣ менамояд. Тоҷикистон ба мақсади пурра гузаштан ба идораи ҳамгироёнаи захираҳои об бо таъкиди хос ба истифодаи оқилона ва самараноки захираҳои об дар сатҳи милливу минтақавӣ минбаъд низ саъю талош хоҳад кард. дар ин зимн Тоҷикистон ҳамчун кишвари ташаббускори 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва ба сифати раискунанда дар хазинаи байналмилалии наҷоти арал бори дигар таъкид менамояд ки дар доираи ин ва дигар чорчӯбаҳои муҳими байналмилалӣ ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир хоҳад кард. хонумҳо ва ҷанобон, дар баробари ин мехоҳам зикр намоям ки саҳми кишвари мо дар пешгирӣ аз раванди гарбшавӣ мусбат арзёбӣ мегардад, зеро ҳиссаи Тоҷикистон
در حجم گلوبالی پرتوها در سطح پسترین قرار داشته همگی 0.1003% را تشکیل می‌دهد. با وجود این تاجیکستان در چارچوب سازشنامه پاریس اختیاراً عهدهدار گردید که حجم پرتو گازهای گلخانه‌ای را از 80-90% سطح سال 1990 زیاد نکند. در صورت مساعدت جامعه جهانی این رقم می تواند تا 65-75% نشان دهنده ابتدایی کاهش داده شود. کم کردن حجم پرتوها به فضا اساساً از حساب ادامه دادن استفاده منبع‌های بزرگ انرژی تجدید شونده بخصوص هیدروانرژیتیکا و انرژی آفتاب میسر خواهد شد. استفاده همگرایانه این دو نوع نیرو می تواند نه تنها به افزایش استحصال انرژی از لحاظ اکولوژی تازه تبدیل شونده بلکه به استفاده عاقلانه ذخیره‌های آب کشور نیز مساعدت نماید. با در نظر داشت سعی و تلاش‌های جامعه جهانی جهت دسترسی به سطح صفری پرتوهای گلخانه‌ای ما نیت داریم که اقتدارهای خود را عاید به استحصال انرژی سبز تا سال 2050 2 برابر افزایش دهیم. مورد ذکر است که تاجیکستان عین حال 98% قوه برقی خود را از نیروگاه‌های برقی آبی استحصال کرده از لحاظ فائز تولید و استفاده انرژی سبز در جهان جای ششم را اشغال می‌نماید. به قدر بنیاد انشاءات نوی هیدروانرژیتیکی بخصوص نیروگاه برقی آبی راغون با اقتدار 3600 مگاوات کشور ما در این رده‌بندی به 2 زینه دیگر بالا می‌براید. اینچنین می‌خواستم سعی و کوشش‌های تاجیکستان را جهت تطبیق برنامه‌های برقرارسازی جنگل‌ها و وسیع کردن میدان جنگل پروری تاکید نمایم. طبق سازشنامه پاریس چند پیش تاجیکستان به کاتبات کنونسیون قالبی تغییریابی اقلیمی سازمان ملل متحد نمونه نوی سهم معین کننده پرتوهای گازهای گلخانه‌ای را در سطح ملی آماده و پیشنهاد نمود. در فرجام سخن می‌خواستم ذکر نمایم که رسیدن به هدف‌های گذاشته شده به ذخیره‌های ضروری یعنی سرمایه، علم و تکنولوژی‌ها می‌تواند سالهای زیاد طول کشد. از این رو برای بسیاری از کشورهای رو به ترقی مساعدت جامعه جهانی در این جاده چون هر وقت مسئله نهایت مبرم باقی خواهد ماند. از توجهتان سپاسگزارم. امروز سفر کاری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان و شهر و ناحیه‌های ولایت ختلون در شهر باختر ادامه یافت. در فرودگاه بین المللی باختر پیشوای معظم ملت محترم امومعلی رحمان را رهبریت ولایت ختلون و دیگر شخصان رسمی گرم و صمیمی استقبال گرفتند. گزارش محیدین محمد داوود و بهادر قربانزاده. 27 اکتبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان با مقصد شناسایی با روزگار مردم، افتتاح انشاءات تعیینات گوناگون، تطبیق عملی برنامه‌های دولتی، وسعت کارهای آبادانی و بنیادکاری، دیدار و ملاقات با نمایندگان و فعالان و قشرهای گوناگون اهالی به ولایت ختلان تشریف آوردند. در فرودگاه بین المللی باختر پیشوای معظم ملت محترم امومعلی رحمان را رئیس ولایت ختلان قربان حکیمزاده و دیگر شخصان رسمی گرم و صمیمی استقبال گرفتند.
با مقصد بهسازی سطح خدمترسانی طبی دوامی سالهای صاحب استقلالی با دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر و ناحیه‌های مملکت مؤسسه‌های طبی بنیاد و نوسازی کرده می‌شوند. نتیجه همین است که امروز در دوردست‌ترین دهات نیز بنگاه‌های طبی مجهز با تجهیزات ضروری عمل می‌کنند. مخصوصاً در سمت تطبیق برنامه حفظ سالمی مادر و کودک و یاری تعجیلی کارهای نظررس عملی کرده شد. امروز در شهر باختر با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مرکز پریناتالی ولایت ختلان مورد بهره برداری قرار داده شد. 27 اکتبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر باختر مرکز پریناتالی ولایت ختلان را مورد بهره برداری قرار دادند. مرکز پریناتالی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در دایره تطبیق برنامه حفظ سالمی مادر و کودک و یاری تعجیلی در همکاری با شریکان رشد با طرح زیبا و زمانوی در نزد بیمارخانه کلینیکی ولایت ختلان به نام بوری واحدوف بنیاد گردیده است. ضمن شناسایی به سرور دولت محترم امامعلی رحمان اطلاع داده شد که خدمترسانی طبی در مرکز پریناتالی ولایت ختلان در شهر باختر به معیارهای بین المللی خصوصاً به طلبات سازمان جهانی تندرستی جوابگو است. مؤسسه نوی ساحه تندرستی از 3 آشیانه عبارت بوده دارای 10 شعبه از جمله شعبه‌های قبول، تشخیص، تحلیلگاه، مادر و کودک، تولد، عملیات جراحی و احیای کلانسالان می باشد. در شعبه عملیات جراحی که در آشیانه سوم بنا جایگیر است برای گذراندن اکثر نمود عملیات جراحی اندویدیویی دستگاه و تجهیزات ضروری وصل و نصب گردیده است که پس از جراحی بیماران بستری و به احیاگری فرا گرفته می شوند. پیش از همه سپاسگزاری خود را به پیشوای ملت اساسگزار صلح و وحدت جناب عالی امامعلی رحمان میکنم که ما طبیبان دارای چنین مرکز پریناتالی نایل گردیدیم. این هم باشد به شرافت 30 سالگی جشن استقلالیت تاجیکستان می باشد. هنگامی که ما دارای چنین مرکز شدیم، چنین تجهیزات های حاضر زمان شدیم، البته ما کوشش به خرج میدیم که خدمت رسانی اعلی صفت به مادر و کودک رسانیم. در مرکز پریناتالی ولایت ختلان که در مجموع 90 کت خواب دارد 45 نفر متخصص دارای معلومات عالی طبی به کار تامین گردیدند که اساساً به ساکنان ولایت ختلان پیش از همه برای حفظ سلامتی مادران و کودکان نوزاد یاری بلندصفت طبی میرسانند. علاوه بر این بیش از 10 نفر به عنوان قبلا به شغل نیست همچون گروه‌های یاری رسان به کار جلب و با معاش خوب تامین شدند. در حقیقت این مرکز سطح خدمت رسانی سطح 3 را در دوش دارد، چون که تمام بیماران ولایت ختلان که در حالت وزین و نهایت وزین و جراحی‌هایی که از 2 و زیاده هستند در این مرکز بستری کرده می شود. ما با چنین مرکز خدمت رسانی نیاز داشتیم. شکرانه جناب عالی میکنیم که صاحب چنین بیمارخانه زمانوی گشتیم که با تمام تجهیزات و تکنولوژی نوی معاصر ما نائل گشتیم. این بعد ما تلاش میکنیم که دارای چنین تجهیزات نوی زمانوی که گشتیم برای پیشگیری کردن فوت مادر و کودک و حفظ سلامتی مادران و کودکان را تامین مینماییم. در مرکز پریناتالی تجهیزات حاضر زمان طبی از قبیل رنتگن رقمی، دستگاه‌های تشخیص اولتراسادا، اسباب‌های جراحی اندویدیویی، بیهوش‌کنی و نفس‌دهی و دیگر تجهیزات معاصر که استحصال کشورهای پیشرفته جهان می‌باشند برای حفظ سالمی مادر و کودک شروع از دوره حامله‌داری تا تولد و بعد از تولد پیش بینی شده است وصل و نصب گردیده است. اینچنین در مرکز نقطه تمیزگردانی موجود است که تمام تجهیزات طبی بعد از عملیات جراحی پرره بی‌ضرر کرده می شود. برای دستگیری به واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان برای دستگیری به واسطه‌شان از نام خودم از نام کلکتیو میnnadاری خود را رسانم و ما به نهایت شاد از آن هستیم که امروز به ما میسر گشته است که در چنین انشاءات حاضر زمان یعنی مرکز پریناتالی ولایت ختلان فعالیت نماییم. مرکز پریناتالی ولایت ختلان سطح 3 خدمت رسانی طبی
ба шумор рафта имрӯз он бо тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамон ки ба стандартҳои ҷаҳон ҷавобгӯ ҳастанд таҷҳизонда шудааст ва ин барои мо имконият медиҳад ки мо боз ҳам беҳтару хубтар хизмати тиббии худро барои модарону кӯдакон расонида тавонем. дар ошхонаи марказ ба беморон, модарони ҳомила ва модарони баъд аз таваллуди фарзанд ғизои болаззат ки асосан парҳезӣ аст бо риояи меъёрҳои беҳдоштӣ омода ва пешниҳод мегардад. барои таъмини бехатарӣ дар дохил ва беруни иншоот камераҳои назоратӣ насб шудааст. маркази перинаталии вилояти хатлон дорои системаи таъминоти нерӯи барқ, ҳавотозакунӣ, огоҳӣ аз сӯхтор ва шабакаи обрасонӣ мебошад. қобили таъкид аст ки корҳои сохтмонӣ дар ин иншооти соҳаи тандурустии мамлакат моҳи октябри соли 2017 бо дастури бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оғоз гардида дар рӯзҳои таҷдид аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ба анҷом расида, тӯҳфаи арзишманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба кормандони соҳаи тандурустии вилояти Хатлон ба шумор меравад. барои хизматрасонии саривақтии тиббӣ ба модару кӯдак дар маркази перинаталии вилояти Хатлон ду воситаи нақлиёти ёрии таъҷилии сайёр бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии муҷаҳҳаз мавҷуд аст. илова бар ин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади боз ҳам беҳтару хубтар расондани ёрии босифати тиббӣ ба беморон ба маркази перинаталии вилояти Хатлон як автомашинаи ёрии таъҷилӣ тӯҳфа карданд. акнун бо бунёди маркази перинаталии вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар дар самти хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ ба модару кӯдак шароити арзанда фароҳам оварда шуд. тамоми табобате ки мо имрӯз мекунем аз рӯи дастгоҳҳои замонавӣ аст. масалан имрӯз бо ултрасадои замонавӣ доплер S22-ро доро гаштаем. ин таҷҳизот тамоми тифлоне ки дар батни модар дар 16-20 ҳафтаи ҳомилагӣ ки тибқи стандартҳои миллие ки ба мо ҷорӣ шудааст онҳоро дарёфт мекунем. маврид ба зикр аст ки беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Бурӯи Воҳидов дар доираи вусъати тадбирҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ ободу зебо гардида тамоми иншооти ҳудуди он таъмиру навсозӣ карда шудааст. аз ҷумла шуъбаи қабули умумии беморхона пурра навсозӣ гардида бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин шудааст. дар шуъбаи мазкур 29 нафар мутахассиси бо таҷрибаи соҳаи тиб фаъолият мекунанд. бо мақсади дастрасии сокинони вилояти Хатлон ба хизматрасонии баландсифати тиббӣ аз қабили ташхису табобат ва ҷарроҳии бемориҳои гуногун дар ин муассисаи тандурустӣ шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. инчунин дармонгоҳи машваратӣ ва табиатшифоӣ назди беморхонаи клиникӣ низ навсозӣ гардида мутахассисони гуногун ихтисос дар 8 ҳуҷраи корӣ бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти навини тиббӣ ва маводи табобатӣ ба беморон хизмат мерасонанд. дар асоси дастур супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ба номи Бурӯи Воҳидов маркази перинаталӣ бунёд карда шуд. мақсад аз бунёди ин маркази перинаталӣ дар сатҳи баланд расонидани ёрии тиббӣ ба модару кӯдак мебошад. маркази перинаталӣ вилоятӣ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ буда ба тамоми таҷҳизотҳои пешрафтаи ҷаҳон муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар баробари қомат афрохтани ин марказ 5 бинои беморхонаи клиникии вилояти Хатлон аз таъмири асосӣ бароварда шуда қиттаҳои назди бино гулкорӣ шуда дарахтони нодир шинонида шудааст. мо табибон талош менамоем ки дар ҳифзи саломатии аҳолӣ саҳми арзанда дошта бошем. дар умум ҳудуди беморхонаи клиникии вилояти Хатлон ва маркази перинаталии навбунёд сабзкорӣ гардида гулу буттаҳои рангоранги мавсимӣ ва ниҳоли дарахтони нодири сояафкану ороишӣ шинонда шудааст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои беҳтар кардани сатҳу сифати таълим дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот давоми солҳои соҳибистиқлолӣ шароити заруриро муҳайё кардааст. чун маориф дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар авлавият қарор дорад, сол то сол маблағгузорӣ ба ин соҳа бештар гардида, хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда ҷойҳои ифтихориро соҳиб мегарданд. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Бохтар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Зархез муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсиониро ифтитоҳ намуданд. гузориши хабарнигорони мо.
27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маҳаллаи зархези шаҳри бохтар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсиониро ба истифода доданд. муассисаи таълимии хусусӣ аз таҳхона, 6 ошиёна, 22 синфхона, 5 лаборатория, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва иншооти ёрирасон иборат мебошад. мактаби замонавӣ дар партави сиёсати маорифпарваронаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатӣ аз ҷониби оилаи назризодаҳо барои 480 хонанда дар Якбаст бунёд гардида, раванди таълим дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. айни замон дар муассисаи нави таълимӣ 300 нафар хонанда дар 3 зина ба таҳсил фаро гирифта шуданд. мо наврасони даврони соҳиб истиқлол шукрона аз он мекунем ки дар чунин мактабҳои замонавӣ таҳсили илм карда истодаем ва бо шарофати муҳтарам ҷаноби олӣ аз илмҳои муосир бархурдор мебошем. мо ваъда медиҳем ки дар оянда бо дониши мукаммали худ барои ватан ва миллати азизамон хизмат менамоем. мо шукрона аз он мекунем ки зодаи даврон соҳиб истиқлолем. имрӯз муассисаи таълими инноватсионӣ дари худро барои мо хонандагӣ боз намудааст. ин ҳама навгонию ободкорӣ албатта бо дастгирии бевоситаи ҷаноби олӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззам миллат мебошад. мо ҷавобан ба ин ғамхориҳои сарвари давлат ваъда медиҳем ки ба баҳои хубу аъло хонда номбардори ватани хиш мекардем. дар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри бохтар муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ аз ҷумла видеопроектор бо тахтаҳои электронӣ мавҷуд буда раванди таълим ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шудааст. синфхонаҳои барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фаннии химия, физика, биология, астрономия, геометрия, табиатшиносӣ, математика, ҷуғрофия, синфхонаи компютерӣ, китобхона, китобхонаи электронӣ, омодагии дифои ҳарбӣ ва амсоли ин имкон медиҳанд ки хонандагон бо истифода аз шароити арзандаи илмомӯзӣ дар ин мактаби замонавӣ таҳсил намоянд. ба ҳамаи мо маълум аст ки забони англисӣ яке аз забонҳои байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. муҳимияти забони англисӣ ҳангоми анҷом додани корҳои давлатӣ, таҳсил, туризм дақиқан маълум мегардад. бинобар ин мо дар ин муассиса фанни забони англисиро ба пуррагӣ хоҳем омӯхт ва номи тоҷикистони худро бо кӯшишу маҳорати худ боло хоҳем бардошт. мо аз таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат нисбати мактабу маориф ва саводнок гардонидани наврасону ҷавонон сидқан ибрози ташаккур мекунем ва дар ҷавоб мо ба пешвои миллат ваъда медиҳем ки бо баҳои аъло таҳсил мекунем ва дорои маълумоти олӣ гардида ва ватан содиқона хизмат мерасонем. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ доданд ки бо дар назардошти эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф дар муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри бохтар равияи таълим бештар ба омӯзиши илмҳои табииву риёзӣ асосан бо забони англисӣ ба роҳ монда шудааст ки ин усули муосири илмомӯзӣ барои сайқал додани тафаккури техникии хонандагон мусоидат мекунад. мо ҷавонони даврони истиқлол сай бар он дорем ки таҳти роҳнамоӣ ва ғамхориҳои пешвои миллат барои боз ҳам ободу зебо гардонидани тоҷикистони азиз таълиму тарбияи насли наврас баланд бардоштани савияи дониши онҳо ва дар амал татбиқ гардонидани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон саҳми арзанда гузорем ва шогирдонеро тарбия карда тавонем ки ояндасози ҷомеаи имрӯза бошанд. мо зодагони даврони истиқлол шукрона аз он мекунем ки ҳамқадами замон ҳастему аз навгониҳои замона воқиф гашта соҳибкамолу соҳиб ихтисос ва чун ворисони арзандаи диёри хеш имрӯз ба насли ояндаи миллат тадрис дода онҳоро ба роҳи рост ҳидоят мекунем ва аз навгониҳои замона воқиф месозем. дар баробари ҳамаи ғамхориҳои пешвои миллат мо омӯзгорони ҷавонро мебояд ки сиёсати пешгирифтаи пешвои миллатро ҷонибдорӣ карда шогирдонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, хештаншиносӣ ва арҷ гузоштан
ба неъматҳои истиқлолият тарбия намоем. дар ҳуҷраҳои озмоишгоҳи муассиса омӯзгорони соҳибтахассус бо истифода аз асбобу айёниятҳои дарсӣ таҷрибаҳои гуногуни амалӣ мегузаронанд ки аз машғулиятҳои дӯстдоштаи хонандагон аст. илова бар ин дар муассисаи таълимии хусусӣ ба ҳунаромӯзии хонандагон низ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда синфхонаҳои барҳавову алоҳидаи таълими меҳнат барои писарон ва духтарон ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин аст таъсис дода шудааст. ба иттилои масъулон дар муассисаи ғайридавлатии таълимӣ дар шаҳри Бохтар барои таълиму тарбияи хонандагон беш аз 50 нафар ба кор ҷалб гардиданд ки 30 нафари онҳо омӯзгорони соҳибтахассус мебошанд. чанде аз омӯзгорони ҷавони мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри Бохтар хатмкардагони донишгоҳҳои бонуфузи кишварҳои гуногуни олам мебошанд. ман яке аз ҷавонони хушбахти даврони истиқлол мебошам ки бо дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат соли 2014 донишгоҳи эпокаи ҷумҳурии Албанияро хатм намудам. имрӯз бошад ба насли ояндасози миллат фанни технологияи иттилоотиро дар мактаби хусусии инноватсионии шаҳри Бохтар таълим медиҳам. дар муассисаи мо омӯзгорони хеле пуртаҷриба бисёр мебошанд. аксарияти омӯзгорони мо донишгоҳҳои бонуфузи кишварҳои хориҷиро хатм намуда дар мактаби мазкур таълим медиҳанд. дар муассисаи мо фанҳои дақиқ ба забони англисӣ таълим дода мешавад ки ин барои забондонии насли наврас хеле муфид мебошад. мо шукрона аз истиқлол ва сарвари хеш мекунем ки рӯз аз рӯз сафи мактабҳои замонавӣ афзуда истодааст. кӯшиш мекунам дар илму дониш ва таълиму тарбияи насли наврас саҳми арзандае гузорам. бо мақсади ҳифзи саломатии хонандагону омӯзгорон дар муассисаи нави таълимӣ нуқтаи тиббӣ сохта шудааст ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии кӯмаки аввалия муҷаҳҳаз мебошад. барои баргузор намудани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни фарҳангиву оммавӣ дар ошонаи панҷуми бинои муассиса толори маҷлисӣ бо 70 ҷойи нишаст сохта шудааст. дар китобхонаи муассиса шумораи зиёди адабиёти таълимию бадеӣ мавҷуд аст ки хонандагон имкон доранд аз ин ганҷинаи бебаҳо босамар истифода намуда дониши худро сайқал диҳанд. тамоми синфхона, ҳуҷра ва роҳравҳои муассиса дар фасли сармо бо шабакаи худӣ гарм карда мешаванд. қобили таъкид аст ки барои таъмини хонандагони ноҳияҳои дурдасти мамлакат дар ошёнаҳои панҷум ва шашуми муассисаи таълимӣ хобгоҳ барои 160 нафар ҷойгир карда шудааст ки дорои шароити зарурӣ мебошад. дар таҳхонаи бинои таълимӣ ошхонаи барҳавои замонавӣ бо 100 ҷойи нишаст мавҷуд аст ки ба хонандагон ғизоҳои гарму болаззат омода ва пешниҳод мегардад. дар саҳни муассисаи таълимӣ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим майдончаи муосири варзишӣ сохта шудааст ки дар он хонандагон бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол баргузор менамоянд. ҳадаф аз бунёди муассисаҳои наву замонавии таълимӣ таи солҳои охир дар ҷумҳурӣ фароҳамсозии шароити арзанда барои таълиму тарбияи насли оянда аст. мо оилаи назризодаҳо дар партави дастури супориш ва ҳидоятҳои асосгузори сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил барои насли наврасу ҷавон иқдом гирифтем ки як муассисаи таълими инноватсионӣ дар шаҳри Бохтар бунёд намоем. раванди таълим дар муассисаи мо пурра бо усули аврупоӣ ба роҳ монда шуда хонандагон аз барномаҳои таълимии ҳозиразамон бархурдоранд. ҳадафи мо аз бунёди ин муассиса то андозае ҳам бошад дар рушди маорифи мамлакат ва ба ин восита тарбияи хонандагон болаёқат ҳиссаи арзанда дошта бошем. миннатдории самимонаи худро ба пешвои муаззами миллат мерасонем ки мо соҳибкоронро ҳамеша дастгирӣ мекунанд ва дар ҷавоб ба ин дастгириҳояшон талош мекунем барои ободии ватанамон саҳми босазои худро гузорем. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ ва тарҳи бинои муассиса баҳои баланд дода иқдоми созандаи соҳибкори ватаниро намунаи ибрату шоистаи таҳсин арзёбӣ карданд. пас аз шиносоӣ бо шароитҳои фароҳам гардида дар саҳни муассисаи нави таълимии хусусӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади бунёди муассисаи таълимии томактабӣ барои 200 нафар тарбиятгиранда санги асос гузоштанд. тибқи лоиҳа боғчаи кӯдакон аз 3 ошёна ва 10 ҳуҷраи барҳавои таълимӣ иборат буда бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои замони муосир сохта мешавад. саҳн ва атрофи муассисаи ғайридавлатии таълимии мактаби хусусии инноватсионӣ дар шаҳри Бохтар сабзкорӣ шуда бо гулу буттаҳои мавсимии ороишӣ зиннат ёфтааст.
барои рушди соҳаи маориф дар баробари ҷалби мутахассисони соҳибтаҷриба ҳамчунин такмили инфрасохтори муассисаҳои таълимӣ низ нақши муассир мегузорад. Дар ҳамин замина бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаҳои нави таълимӣ бунёд гардида, синфхонаҳо бо таҷҳизоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонида мешавад. имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бинои наву замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Аҳлиддини Карим. 27 октябр дар маркази вилояти Хатлон шаҳри Бохтар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин дар маросими мавриди баҳрабардорӣ қарор додани бинои наву замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 иштирок намуданд. ин муассисаи таълимӣ дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва маблағгузории ширкати чинии Синахидро Тоҷикистон бо харҷи зиёда аз 10 миллион сомонӣ бунёд карда шуда, аз лиҳози меъморию сохтмонӣ ва имконияти мусоиди таълиму тарбия дар шаҳри Бохтар назираш кам аст. зимни шиносоӣ бо шароити таълиму тарбия ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки мактаби мазкур барои 640 хонанда дар ду баст пешбинӣ гардида, корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Диаманка ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Сарҳадсоз дар асоси лоиҳа ва тарҳу услуби хоси сохтмонию меъморӣ бо сатҳу сифати баланд ба анҷом расонидаанд. бинои асосии мактаб, ки аз 3 ошиёна иборат аст, дорои 32 синфхонаи муҷаҳҳази фаннӣ ва ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон мебошад. ҳамаи синфхонаҳои мактаб аз ҷумла синфхонаи химия, биология, асосҳои кор бо компютер, физика, математика, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, омодагии ибтидоии ҳарбӣ ва ҳунаромӯзӣ бо пешрафтатарин технология ва воситаҳои муосири илмомӯзӣ ба монанди тахтаҳои электронӣ ва компютерҳо муҷаҳҳаз гардидааст ва дар ин баробар ҷиҳати сайқал додани дониши хонандагон 3 озмоишгоҳ амал мекунад, ки истифодаи онҳо дар раванди таълим аз таҷрибаи самаровар дар соҳаи маориф ба ҳисоб меравад. мо миллати сарфарозу хушиқболем, парвардаи озодиву истиқлолем, ин дамбари пешвои миллат яксар аз бахти баланди хештан меболем. муҳтарам пешвои муаззами миллат, мо насли навраси ҷомеа шукргузор аз он ҳастем, ки дар фазои тинҷиву амнияти кишвари азизамон зиндагӣ мекунем. ин амнияту тинҷӣ ва сулҳу суботи саросарии ватан маҳз аз талошҳои шабонарӯзии шумо муҳтарам ҷаноби олӣ ба даст омадааст. хуш омадед пешвои муаззами миллат. محترم جناب عالی، من با آموزش فنهای طبیعی ریاضی شوق و رغبت کامل دارم. همزمان گیرنده استیپندیای پرزیدنتی می باشم. سال تحصیل 2020-2021 در آزمون جمهوریوی مکتب بچگان از فن بیولوژی اشتراک کرده سزاوار جای افتخاری گردیدم. خوش آمدید محترم جناب عالی. Приветствуем мы вас! Вы гордость наша и опора! Приветствуем мы вас! И рядом с вами мы идем, и ваш язык любя, мы все на русском языке приветствуем вас! ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳадафи ҳукумати мамлакат аз фароҳам сохтани шароити беҳтарин дар муассисаҳои таълимӣ аз он иборат аст, ки бо истифода аз чунин имконияти мусоид насли наврасу ҷавон илму дониш омӯзанд, касбу ҳунарҳои замонавиро аз худ намоянд ва дар оянда ба халқу ватан содиқона хизмат кунанд. аз омӯзгорону роҳбарияти ин боргоҳи илму маърифат даъват карда шуд, ки бо истифода аз шароити хуби дар ин муассиса муҳайё гардида ба сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. шукри ваҳдат, шукри бахти пойдор, пешво дорему дорем ифтихор, бемалол аз заҳмати пайвастааш, гулгулафшон аз меҳан чун баҳор. ره یافتی و در شب تاریک دویدی، هنگامی سحر چون شفق صبح دمیدی، با خون جگر صلح بیاوردی به مردم، بر چشم غرضناک عدو خاک شپیدی. ای شاهی عجم خوب به مقصد برسیدی، میخواست که ابر سیه روی تو پوشد،
расидӣ. мактаб ҳамчунин дорои бунгоҳи тиббӣ, ошхона барои 100 нафар, маҷлисгоҳ бо 320 ҷойи нишаст ва толори васеъу барҳавои варзиш мебошад. толори варзишӣ ки барои машқу тамрини намудҳои гуногун пешбинӣ шудааст, пеш аз ҳама дар тарғиби тарзи ҳаёти солим байни хонандагон ва омода намудани варзишгарони оянда нақши асосӣ хоҳад дошт. имрӯз барои мо омӯзгорону хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 шаҳри Бохтар боиси ифтихор ва сарфарозист ки бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгирӣ ва иқдомҳои созандаву бунёдкори пешвои муаззами миллат чунин як муассисаи таълимии хуштавру замонавиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. мо омӯзгорон дар оянда кӯшиш менамоем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ба воя расонида ва дар баланд бардоштани саҳвияи дониши онҳо ба камол расонидани наврасону ҷавонони баркамоли миллат нақши худро гузорем. дар муассисаи таълимӣ 45 нафар коргар кор ва фаъолият менамоянд ки 30 нафари онҳоро омӯзгорон ташкил медиҳанд. имрӯз басо фароманду шод аз он ҳастем ки дар шаҳри мо як мактаби хубу замонавӣ бо тамоми таҷҳизотҳои муосир, кабинетҳои муҷаҳҳаз сохта ба истифода дода шуд. миннатдории бепоёни хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, муҳтарам президенти азизамон мерасонем ки ғамхорию пуштибонияшон нисбату илму маориф ва насли наврас хеле зиёд мебошанд. дар ин мактаб ҳамчунин як буххонаи дорои таҷҳизоти муосири бо ангишт фаъолияткунанда сохта ба истифода дода шудааст ки дар мавсими сармо тамоми синфхонаҳо бо гармӣ таъмин карда мешавад. ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ки 2 гектарро ташкил медиҳад, ҳамзамон дар фазои кушод майдончаҳои муосири варзишӣ аз қабили футболи хурд, баскетбол, волейбол ва теннис бунёд гардида барои гузаронидани дарсҳои амалии омодагии ҳарбӣ як майдончаи замонавӣ низ сохта шудааст. Zifani nuri
امروز همچنین در دایره سفری کوری به شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در شهر باختر کارگاه مبل سازی جمعیت دارای مسئولیت محدود اکابر را افتتاح نمودند. گزارش همکاران ما 27 اکتبر در شهر باختر با اشتراک اساسگزاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان کارگاه مبلسازی جمعیت دارای مسئولیت محدود اکابر مورد بهره‌برداری قرار داده شد. کارگاه مذکور از جانب صاحبکار وطنی نورعلی بکنظرов با خرج قریب 3 میلیون سومانی ساخته شده. در اینجا اساساً نامگوی زیادی مبل از قبیل میز و کرسی ها برای خانه و مؤسسه های تعلیمی، مبل برای کارگاه و آشخانه و مجموعی مبل برای منزل های استقامتی استحصال کرده می شود. در مجموع اقتدار سالانه کارگاه کارکرد زیاده از 15000 تخته های مخصوص به مانند DSP، MDF، DVP و استحصال 600 مجموعی مبل های گوناگون ملایم بوده دستگاه و تجهیزات ضروری از خارج مملکت از جمله ترکیه، ایتالیا و چین وارد کرده شده است. روند استحصال مبل که از جانب متخصصان ساحه صنعت مرکبترین کار دانسته می شود در اساس درخواست تشکیلات و مؤسسه ها و اهالی پرره در داخل کارخانه صورت می گیرد. اشیای خام به مانند چوب و تخته، فرنیتور و دیگر قسم های متالی که برای استحصال مبل ضرور است از خارج مملکت وارد کرده می شود. با گفت مسئولان جمعیت دارای مسئولیت محدود اکابر تمام نمود مبل که در اینجا استحصال کرده می شود از لحاظ طرح و صفت جوابگوی استانداردهای زمان امروز بوده در بازار تاجیکستان خریداران بیشتر دارند. هدف چهارم حکومت جمهوری تاجیکستان صنعت کنانی با سرعت کشور می باشد. ما همچون صاحبکار وطنی برای که در این هدف سهم خود را گذاشتند این کارگاه مبل براری را تأسیس دادیم. زیاده از 20 نفر ساکنان شهر باختر در این کارخانه کار و فعالیت می کنند. جمعیت دارای مسئولیتش محدود اکابر برای کارمندان شرایط‌های زمانوی، مزد معاش بلند، خوراک گرم تأمین می‌نماید. از این پس ساکنان شهر باختر ناحیه‌های نزدیک آن دلخواه وقت آمده مبل‌های خواهش خود را برای ما پیشنهاد می‌نمایند. جمعیت ما سر وقت با صفت بلند و با نرخ دسترس درخواست میزبان را اجرا می‌گرداند. پرزیدنت مملکت محترم امومعلی رحمان به اقدام صاحبکار بهای بلند داده تأسیس چنین کارگاه‌ها را در تامین بازار داخلی با محصولات وطنی مفید ارزیابی نمودند. از جمله تاکید کرده شد که در وقت استحصال مبل پیش از همه توجه به صفت و طرح آن روانه کرده شود، زیرا امروز در بازار مال و محصولات میتواند رقابت پذیر باشد که دارای صفت بلند و جوابگوی زمانی معاصر است. با درک مهمیت این مسئله مسئولان کارگاه نوتأسیس متخصصان ورزیده را به کار جلب نموده در وقت استحصال همه نمود مبل اشیای صفتش بلند را استفاده میبرند. با ابتکار و دستگیری های به واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان کارخانه های استحصالی بنیاد گردیده ما دختران محلی به جای کار دائمی تامین گردیده. از طرف صاحبکار برای کارمندان شرایط‌های زمانوی، معاش بلند، سر و لباس کاری، خوراک گرم تامین کرده شده است. در صحن حولی کارگاه نو محصولات استحصال کرده کارخانه‌های صنعتی شهر و ناحیه‌های منطقه باختر ولایت ختلان به نمایش گذاشته شد. در کارخانه‌های صنعتی ولایت در دوام 9 ماه سال روان به حساب 7 میلیارد و 81 میلیون سومانی مال و محصولات استحصال کرده شده است که در قیاس به همین دوره سال گذشته 1 میلیارد و 76 میلیون سومانی زیاد می باشد. بخشیده به 30مین سالگرد استقلال دولتی در شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان 6 کارگاه و کارخانه نوی صنعتی با فراگیری 700 جای کاری مورد بهره‌برداری قرار داده شد و در 15 انشاءات دیگر کارهای ساختمانی و وصل و نصب خطهای تکنولوژی ادامه دارد.
طبق صنعت کنونی با سرعت مملکت که یکی از هدفهای استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان دانسته می شود، باعث افزون گردیدن جایهای نوکاری و کارکرد اشیاء خام تا سطح نهایی در مملکت می گردد. این را به نوبت گرفته حکومت مملکت با جلب بخش خصوصی به بنیاد کارخانه های صنعت استحصالی توجه مخصوص ظاهر می نماید. در منطقه صنعتی شهر باختر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان کارگاه استحصال میبل و سردخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود برکت استقلال را افتتاح نمودند. گزارش خبرنگاران ما 27 اکتبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در منطقه صنعتی شهر باختر کارگاه استحصال مبل و سردخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود برکت استقلال را مورد بهره برداری قرار دادند. کارگاه مبل سازی و سردخانه در میدان قریب 1 هکتار از جانب صاحبکار وطنی انورشاه شادمانزاده بنیاد کرده شده است. ضمن شناسایی با روند استحصال مبل تاکید کرده شد که طبق بهاگذاری آزمایشگاهی محصولات کارگاه از لحاظ نمود و صفت به استانداردهای زمان امروز جوابگو می باشد. وابسته به فرمایش و طلبات بازار در این کارگاه نوبنیاد زیاده از 30 نامگوی مبل از قبیل جیوان و رخت خواب، میز کرسی برای خانه، کارخانه، آشخانه و مؤسسه های تعلیمی استحصال کرده می شود. دستگاه و تجهیزات زمانوی مبل سازی از جمهوری مردمی چین وارد و در کارگاه وصل و نصب کرده شده است. با تاکید سرور دولت محترم امامعلی رحمان با استفاده دادن چنین کارگاه‌ها که اساساً مال و محصولاتشان واردات عوض کننده و به صادرات نگرانیده شده است، در راه رسیدن به هدف 4 ملی صنعت کنونی با سرعت مملکت قدمی استوار به حساب می رود. با نظرداشت اهمیت بزرگ هدف مذکور، امروزها در شهر و ناحیه‌های ولایت خصوصاً در شهر باختر از جانب صاحبکاران وطنی در زمینه تکنولوژی معاصر و اینواسیونی کارگاه و کارخانه‌های استحصالی بنیاد کرده می شوند. سردخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود برکت استقلال نیز به طور زمانوی ساخته شده برای نگهداری محصولات گوناگون کشاورزی و مواد غذایی امکانیت وسیع دارد. از جمله در سردخانه که از 5 قسم عبارت است، امکان ذخیره نمودن 1500 تن سبزیجات و میوه و 100 تن گوشت موجود می باشد. در سردخانه دستگاه و تجهیزات ضروری که حرارت داخلی انشاءات را مطابق به معیار نگاه داشته صفت خوبی محصولات را تامین می نماید نصب گردیده است. کارخانه استحصال مبل و سردخانه را ما برای تامین نمودن بازار داخلی با محصولات داخلی به استفاده دادیم که زیاده از 30 نفر جای کاری در آن تأسیس داده شده است. با مقصد رشد صاحبکاری تأسیس دادیم. در این سردخانه ها محصولات آذوقه‌ها یعنی از قبیل سبزیجات، میوه، گوشت تا 1 سال نگاه داشته می شود. ما اصلا با خواجگی دهقانی هم شهر باختر هم ناحیه گرد اطراف با شهر ترسونزاده هم شهرنامه ها بستگیم خریداری کرده و آورده در شهر باختر نگاه داشته ذخیره میکنیم. کارخانه مبل باشد با تکنولوژی های اینواسیون نو تأسیس داده شده است. عین زمان در سردخانه در علاهیدگی انگور، سبزی و گوشت نگهداری کرده می شود. سرور دولت محترم امامعلی رحمان جهت بیشتر نمودن تعداد چنین سردخانه ها در حدود شهر باختر و دیگر نواحی ولایت ختلان مسئولان را وظیفه‌دار نمودند. زیرا ولایت ختلان از منطقه کلیدی اگراری تاجیکستان بوده تأمینات اهالی جمهوری با اکثر نامگوی محصولات از فعالیت کشاورزان آن وابستگی عمیق دارد. صاحبکار محلی انورشاه شادمانزاده اقدام گرفته است که آینده در منطقه صنعتی شهر باختر باز یک کارگاه استحصال آبهای رنگی تشنه‌شکن بنیاد نماید. مرکز استоматологии ولایت ختلون که در دایره نقشه چرابینی‌ها بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بنیاد یافته است، برای طبیبان امکانات سازگاری فعالیت را فراهم آورده است. طبیبان با استفاده از دستگاه و تجهیزات معاصر به ساکنان خدمت با صفت طبی میرسانند. امروز در شهر باختر این مرکز استоматологی با اشتراک اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مورد بهره برداری قرار داده شد. گزارش نورالدین قربان و فردوسی بابا نظر. 27 اکتبر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مرکز ولایت ختلان شهر باختر مرکز استоматологی ولایت ختلان را مورد بهره برداری قرار دادند.
бинои нави дуошёна бо тарҳи муосир сохта шуда дар таҳхонаи он ҳуҷраҳои ёрирасони дандонпизишкӣ ҷойгир карда шуданд, ки барои беморон шароити муосири табобати дандон фароҳам оварда шуд. Дар асоси лоиҳа маркази стоматологии вилояти Хатлон аз 4 шуъба аз ҷумла шуъбаҳои муолиҷавӣ, ҷарроҳӣ, кӯдакона ва ғайра иборат буда, бо дастгоҳу таҷҳизоти навтарини тиббии истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи дунё муҷаҳҳаз гардонда шуданд. бахшида ба 30 солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази стоматологии вилояти Хатлон дорои бинои дуошона ва таххона шуд, ки ин ҳам яке аз пешравиҳо дар соҳаи тандурустӣ мебошад. Пеш аз ҳама миннатдории табибон вилоятро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президент ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. мо ваъда медиҳем, ки сатҳу сифати хизматрасонии стоматологияро вилоятро дар сатҳи баланд мевардорем ва инчунин гуфтанӣ ҳастам, ки доим оно ба ватан содиқона хизмат мекунем. Маркази стоматологии вилояти Хатлон дорои 3 шуъба мебошад: шуъбаи муолиҷавӣ, шуъбаи ҷарроҳии ҷоғу рӯй ва шуъбаи дандоншинонӣ ва инчунин аз ҳуҷраҳои кӯдакона ва наврасон, шуъбаи дандонсозӣ ва инчунин ҳуҷраҳои дандонтайёркунӣ мебошад. Пештар дар маркази мо ҳуҷраҳо хурд ва танг буданд. ҳозира шукри даврони истиқлолият, ки мо соҳиби чунин бинои замонавӣ шудем. масоҳати умумии бинои навбунёд 960 метри мураббаъро ташкил медиҳад. барои ташхиси саривақтӣ, дақиқ ва зуд муайян намудани бемориҳои стоматологӣ, табобат, пармакунӣ, ҷарроҳӣ, ҷоғ ва босифат сохтани дандон 15 таҷҳизоти нав харидорӣ карда шудааст. дастгоҳу таҷҳизоти тиббӣ аз ҷониби Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон харидорӣ ва васлу насб гардидааст, ки аз ин пас барои ташхису табобати саҳеҳ ва саривақтии беморон истифода мешаванд. фармоишгари бино раёсати сохтмони асосии вилояти Хатлон буда, он бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони имрӯза бунёд карда шудааст. аз ҷониби ҷедиме собирсам дар вилояти Хатлон маркази стоматологии вилояти Хатлон сохта ба истифода дода шуд, ки бино бо тамоми таҷҳизотҳои замони муосир муҷаҳҳазонда шуд. корҳои сохтмонӣ аз тарафи ширкати ҷедиме собирсам бо сифати аъло ба итмом расонда шуд. дар рафти корҳои сохтмонӣ 150 нафар коргар бо ҷои кор таъмин карда шуд. маркази стоматологии вилояти Хатлон дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон сохта шуда, барои табибон имконоти созгори фаъолият ташкил гардид. айни ҳол мо дар ҳуҷраи баъди ҷарроҳӣ қарор дорем. бемороне ки ҷарроҳӣ мешаванд, ҳолаташон камтар вазнинтар мешавад, мо ба ҳуҷраи баъди ҷарроҳӣ оварда бистарӣ менамоем. тавассути дастгоҳи нав мо бемороне ки баъди ҷарроҳӣ ҳолаташон вазнинтар мешавад, мо дар инҷо хобонда бо ҳамин таҷҳизоти нав кӯмак мерасонем. табибон бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизоти муосир метавонанд ба сокинон хизмати баланди тиббӣ расонанд. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки солҳои охир шумораи нафароне ки аз бемориҳои дандон шикоят мекунанд афзоиш ёфтааст ва бунёди маркази наву замонавӣ саривақтӣ мебошад. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани маркази стоматологӣ дар маркази маъмурии вилояти Хатлон шаҳри Бохтар бештар аз 50 нафар табибон бахусус кадрҳои ҷавон бештар аз ҳисоби занон бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. дар маркази нав, ки пурра бо дастгоҳҳои муосири ташхисӣ таъмин аст, табибон метавонанд ҳама гуна амалиёти ҷарроҳиҳои стоматологиро бо муваффақият ва сифати баланд анҷом диҳанд. имрӯз бо иштироки асосгузор сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз як беморхонаи клиникӣ дар шаҳри Бухтар бо таҷҳизотҳои замонавӣ таҷҳизонида шуда ба истифода қарор дода шуд. ин тӯҳфа аз тарафи ҷаноби олӣ баҳри кормандони соҳаи стоматология беҳтарин тӯҳфа дар ҷашни 30-солагии истиқлолият мебошад. шуъбаи ҷарроҳӣ мо айни ҳол ҳама намуди ҷарроҳӣ гузаронида мешавад. амин шуъбаи мо бо таҷҳизотҳои нав таҷҳизонида шудааст ва кори моро хеле осону хубтару беҳтар мекунад. пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ аз маркази стоматологии вилояти Хатлон ба сифати корҳои сохтмонии иҷрогарида баҳои баланд дода, бо табибон суҳбати озоду самимӣ анҷом доданд. президенти мамлакат таъкид карданд, ки давлат ва ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар сиёсати пешгирифтаи худ таъмини рушди соҳаи тандурустиро яке
яке аз ҳадафҳои афзалиятнок қарор дода ҳамасола маблағгузориро дар ин самт афзоиш медиҳад, то ки солимии ҷомеа ки боигарии давлат аст бе мушкилӣ таъмин карда шавад. Сардори давлат табибонро бо муҳайё гардидани чунин шароит ба хизмати софдилона, иҷрои саривақтии масъулият, риояи одоби муошират бо корафтодагон ҳидоят намуданд. баъди ба фаъолият оғоз кардани маркази стоматологии вилояти Хатлон дар шаҳри Бохтар, сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтар, табобати оризаҳои дандон осон сурат мегирад ки ин омил аз рушди соҳаи тандурустӣ ба хусус бахши дандонпизишкӣ дар вилоят ба ҳисоб меравад. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат, асосгори сулҳу ваҳдати миллӣ ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки соҳиби як бинои замонавӣ гардидем. Ман ҳамчун мутахассиси ҷавон дар ин маркази нав кор ва фаъолият карда истодам ва ҳаракат мекунем ки аз ин дастгириҳои пешвои миллат бетараф набуда барои солимии ҷомеа, барои пешрафти давлат, барои пешрафти Тоҷикистони азиз хизматгузор бошем. шинондани дарахтони сояафкани ороишӣ, гулу буттаҳои мавсимӣ ва бисёрсола, насби нишастгоҳҳои замонавӣ назди бинои навбунёди маркази стоматологии вилояти Хатлонро ободу назаррабо гардонда ба ҳусни шаҳри Бохтар зебоӣ зам кардааст. давоми 30 соли соҳиби истиқлолии мамлакат дар асоси дастгириҳои бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустии вилояти Хатлон рушд карда, маблағгузорӣ ба ин соҳаи афзалиятнок афзоиш ёфт. имрӯз дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар кӯчаи Садриддин Айнии шаҳри Бохтар бинои нави маркази тибби Хатлонро ифтитоҳ намуданд. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари кории худ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар кӯчаи Садриддин Айнии шаҳри Бохтар дар расми ифтитоҳи бинои нави маркази тибби Хатлон иштирок намуданд. طبق لایحه بینای مرکز طبی خطلان از تهخانه و 5 آشیانه عبارت بوده با صفت بلند معماری و شهرسازی معاصر بنیاد گردیده است. کارهای ساختمانی در انشاءات سال 2019 آغاز گردیده بینای نو در زمینه دستگیری‌های همیشگی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بخشیده به جشن فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان از جانب عائله نظروف ساخته شده است. سپاسگزاری ما طبیبان از توجه زیادی اساسگزاری صلح و وحدت پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان که به ساحه تندرستی توجهی بنیاد زیاد دارند و امروز ما طبیبان اقدام گرفتیم که در مرکز ولایت خطلان شهر باختر مؤسسه تشخیصی و طبابتی مرکز طبی خطلان که دوام 13 سال فعالیت می‌نمود از بینای 2 آشیانه عبارت بود و امروز بینای 5 آشیانه ساخته به استفاده داده شد و در این مرکز طبیبان امروز امکانیت دارند که از تجهیزات‌های پیشرفته معاصر طبی تشخیصی و طبابتی و مانند تجهیزات‌های معاینه دروننگاری اندوسکوپی، اندوویدیو جراحی، اولتراسادوی دوپلری و دیگر تجهیزاتی که برای تشخیص و طبابت بیماران امروزها ضرور است ما در این مرکز تامین نمودیم. در رفت کارهای ساختمانی بیشتر از 100 نفر متخصصان و کارگران از حساب ساکنان محلی با جای کار موسمی تامین بودند. در شعبه‌های مرکز طبی خطلان از جمله شعبه‌های درمانگاهی، جراحی، طبابتی، احیاگری و غیره که با تجهیزات معاصر تشخیص و طبابتی تامینند برای معالجه و طبابت بیماران شرایط مساعد مهیا گردیده است. در آشیانه یکم بنا شعبه درمانگاهی عبارت از حجره طبیبان جراح، اورولوژیا، قلب، استماتولوژیا، اندوویدیوسکوپی، تشخیص سرخروده، معده، روده 12 انگشته، راه‌های نفس و تحلیلگر جگر، ثبت برقی دل، اولتراسادو و غیره جایگیر میباشند که برای سر وقت معاینه و طبابت بیماران پیش بینی گردیدند. در بیمارخانه تجهیزات نوی اندوسکوپی موجود میباشد که از گاستروسکوپی برای معاینه نمودن بیماری‌های سرخروده، معده، روده 12 انگشته، کولونوسکوپی برای معاینه نمودن بیماری‌های روده قوس، برانکوسکوپی
барои муайян намудани бемориҳои роҳҳои нафас ва холедохоскопия истифода мешаванд. Аз ин пас мо метавонем бо истифодаи ин асбобҳо беморонро ташхис ва табобат кунем. мо табибон аз ин дастгириҳо ҳавасманд шуда аз ҳама имкониятҳои мавҷуда истифода намуда ваъда медиҳем ки ба аҳолии диёрамон содиқона хизмати тиббӣ мерасонем. ҳамзамон дар беморхона ҳуҷраҳои ташхиси ултрасадоии қалб, ҳуҷраи қабул, гиёҳдармонӣ, озмоишгоҳи клиникиву биохимиявӣ, осебшинос, ҳуҷраи хатна, китобхона барои бозомӯзии табибон, ҳамшираҳои шафқат ва шунавандагони шуъбаи донишкадаи таҳсилоти баъди дипломии кормандони соҳаи тандурустии вилояти Хатлон, коллеҷҳои тиббӣ ва донишҷӯёни факултети биохимияи донишгоҳи давлатии Бохтар ба номи Носири Хусрав фаъолият менамоянд, ки яке аз дастовардҳои навини маркази навбунёд ба шумор мераванд. Ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки маркази тибби Хатлон дорои 40 кат буда имкони қабул кардани бештар аз 60 нафар бемор дар як рӯзро доро мебошад. Дар ошёнаи дуюм ва сеюми бино шуъбаҳои эҳёгарӣ, ҷарроҳӣ ва беморони амрӯзи даруна, ошхона, амалиётхона, ҳуҷраҳои табибон, бастубанд ва доругузаронӣ фаъолият менамоянд. мо метавонем ки барқароркунии пайвандакҳои сипаршакро ҷорӣ намоем ва дар баробари ин амалиётҳои ҷарроҳӣ эндопротезӣ кунонии буғумҳо ки ҳозир бисёр беморҳо ба ин ҷарроҳиҳо муҳтоҷ мебошанд, мо метавонем ин амалиёти ҷарроҳиро дар ин марказ ҷорӣ намоем ва ҳам шикасти устуғонҳо дарозрӯя бо истифода аз пайвандакҳои қулфакдор ки мо ҳам дар устуғонҳои рон, ҳам дар соқ, ҳам дар бозу васеъ истифода мебарем ва бо асбобҳои нав мо харидорӣ кардем ва дар ин марказ метавонем инро бо васеътар истифода барем, ки метавонад бе буриши мавқеи шикаст бо махсусан асбоби равонакунанда мо ҳамон пайвандаки қулфакдорро ба устуғон дохил мекунем ва бо муроватҳо мустаҳкам мекунем. ин имкон медиҳад ки бемориҳо бе гузоштани иловагии бандинаи каҷӣ роҳ гарданд ва часпиши устухонҳо тезтар барқарор шавад. толори маҷлисгоҳи замонавӣ, ҳуҷраҳои маъмурӣ, ҳуҷраҳои таълимӣ ҳамчун базаи илмию клиникӣ мавҷуданд, ки барои пешбурди фаъолияти минбаъдаи кормандон нигаронда шуданд ва барои такмилу баланд бардоштани донишу малакаи касбии кормандон мусоидат менамояд. дар маркази тибби Хатлон, ки бо таҷҳизоти муосири ташхисӣ ва муолиҷавӣ таъмин мебошад, мушкилтарин ҷарроҳиҳо аз ҷониби табибони соҳибтаҷриба гузаронда мешаванд, ки пеш аз ин беморон ба пойтахти мамлакат мерафтанд, ки ин вақт ва харҷи зиёдро талаб мекард. акнун бо дастрасии дастгоҳу таҷҳизоти нави тиббии пешрафтаи ҷаҳонӣ мушкилоти чандсолаи соҳаи тандурустии маркази вилоят ҳал гардида сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар мегардад. имрӯзҳо тибқи сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо дар зери осмони софу беғубор дар тинҷию оромӣ кор ва фаъолият карда истодаем. Маркази тиббии Хатлон давоми 13 соли охир фаъолият менамояд ва имрӯз файзу баракоти истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон аст, ки дар маркази шаҳри Бохтар, дар маркази вилояти Хатлон боз як муассисаи нави табобатӣ бинои 5 ошёнаи маркази тиббии Хатлон ба истифода дода шуд. мо кормандон бо як рӯҳияи баланд, бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ба соҳаи тиб ниҳоят диққати ҷиддӣ медиҳанд, ба кор ва фаъолият шурӯъ менамоем. Маркази тиббии Хатлон бо таҷҳизотҳои ҳозиразамони пешрафтаи муосир таъмин карда шудааст, то ин ки соҳаи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ беҳтару хубтар гардад. Бо ин таҷҳизотҳо кори мо хело беҳтар мешавад ва ёрии мо ба халқ боз ҳам беҳтар мегардад. асосан ҷарроҳиҳо бидуни буридан бо роҳу усулҳо ва таҷрибаи пешрафтаи тибби муосир бо истифода аз таҷҳизоти ҳозиразамони эндовидеоҷарроҳӣ анҷом дода мешаванд, ки ташхису муоинаи беморон ба пуррагӣ муайян карда шуда, амалиётҳо бо тарзи ҷарроҳии хурд зуд барқароршавии ҳолати беморон бе хунравии зиёд бо муваффақият анҷом дода мешаванд. дар маркази тибби Хатлон ҷарроҳиҳо
дар роҳҳои талхагузар, дар ҷигар, дар меъдаву рӯда, дар бемориҳои занона яъне гинекологӣ, дар соҳаи ортопедия бо усули эндовидеоҷарроҳӣ анҷом дода мешаванд. бартарии ин усул яъне усули эндовидеоҷарроҳӣ дар беморон аз усули анъанавӣ яъне буридани ҷарроҳати калон дар он аст ки бо сурохиҳои хурд гузаронида мешавад, кам талафот ёфтани хун, зуд шифо ёфтани бемор бартариҳои зиёд дорад. баъди ба фаъолият шурӯъ кардани маркази тибби Хатлон шумораи кормандони тиб ва ғайри тиббӣ бештар аз 40 нафарро ташкил медиҳанд ки шумораи духтарони маълумоти олидор 10 нафар, маълумоти миёнаи тиббӣ ба 15 нафар баробар шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ ба шароити фароҳамгардида иқдоми соҳибкорони маҳаллиро барои бунёди маркази тибби Хатлон ва пурра муҷаҳҳаз гардондани беморхонаро бо таҷҳизоти нави тиббӣ дар шароити мураккаби имрӯзаи ҷаҳонӣ намунаи олии рушди тибби хусусӣ дар мамлакат арзёбӣ карданд ва изҳор доштанд ки бояд табибон аз имкониятҳои замони муосир пурсамар истифода бурда ба мардум хизмати босифати тиббӣ расонанду баҳри ҳифзи солимии ҷомеа саҳми худро гузоранд. Мавриди зикр аст ки давоми 30 соли соҳибистиқлолии кишвар дар асоси дастгириҳои бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустии вилояти Хатлон рушд карда маблағгузорӣ ба ин соҳаи афзалиятнок афзоиш ёфт. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш бинои гурӯҳи Тоҷикободи шуъбаи ноҳияи Вахши раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлонро ифтитоҳ карданд. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Вахш бинои гурӯҳи Тоҷикободи шуъбаи ноҳияи Вахши раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлонро ифтитоҳ карданд. зимни суҳбат бо кормандон сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба хизмати содиқонаву софдилона бар нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. бинои гурӯҳи Тоҷикободи шуъбаи ноҳияи Вахши раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон аз 3 ошона ва 5 ҳуҷраи корӣ иборат буда, дар он барои кору зиндагии кормандон шароити муосир муҳайё карда шудааст. дар ошонаҳои дуюм ва сеюми бино 2 хонаи 3ҳуҷрагӣ ва 2 хонаи 2ҳуҷрагӣ сохта шудааст. дар саҳни ҳавлӣ пас аз ифтитоҳи иншоот президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба 3 оилаи хизматчиён калиди хонаҳои истиқоматиро тақдим намуданд. мавриди зикр аст ки давоми солҳои соҳибистиқлолӣ аз ҷониби роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат ба хусус президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои кору зиндагии шоистаи хизматчиёни ҳарбӣ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот шароити муосир муҳайё карда шудааст ва ин иқдомҳои шоиста минбаъд низ амалӣ мегарданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ва мулоқот бо сокинон ба шаҳри Леваканти вилояти Хатлон ташриф оварданд. 27 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади ифтитоҳи иншооти таъиноти гуногун ва мулоқот бо сокинон ба шаҳри Леваканти вилояти Хатлон ташриф оварданд. роҳбарият ва сокинони меҳмоннавози шаҳри Левакант сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро бо самимияти хоса ва бо шодию нишод истиқбол гирифтанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар кӯчаи борбади шаҳри Левакант бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот 3 ошона буда аз 18 синфхонаи таълимию фанӣ аз ҷумла синфхонаи технологияи информатсионӣ бо 12 компютер, китобхона, маҷлисгоҳ бо беш аз 100 ҷойнишаст, синфхона барои ҳунаромӯзии духтарон, ошхона, толори варзишӣ, майдончаи варзишӣ барои бозии футбол, волейбол, теннис ва дигар ҳуҷраҳои зарурӣ иборат мебошад. дар атрофи бинои навбунёд гулу бута ва ниҳолҳои сояафкану ороишӣ шинонида шуда, саҳни муассиса пурра сафолакпӯш ва ҳамзамон чароғон гардидааст.
مؤسسه تعلیمی در مساحت 1.6 گکتار زمین بنیاد کرده شده امکان می‌دهد که در 2 بست 640 نفر خواننده در شرایط خوب به تحصیل فرا گرفته شود. محترم جناب عالی، شمیت دولت هستم. اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. در سال 2020 تا دور نهایی آزمون اشتراک نموده سزاوار جای افتخاری گردیدم. امسال در آزمون مذکور در نمینه ادبیات کودکان و نورسان، آثار شفاهی، پارچه از آثار منظوم ادیبان کلاسیک و معاصر تاجیک در دور ولایتی آزمون اشتراک نمودم. من زیاده از 5000 نثرشی، 150 عدد اثر، 100 چیستان، 100 تزویر، 100 لطیفه، 100 رباعی، 60 غزل، 6 داستان را از بر نمودم. مرهمی ما، محرمی ما، سبز باغ خرمی ما، واحد در عالمی ما، کوثری ما، زمزمی ما، تاجیکستان، شهرهایت ایرسی ما، روستاهایت قدمجا، روستگاهی شمس و مولا، ای تفرجگاه دلها. تاجیکستان، گوهری یک دانه ما، کشوری جانانه ما، شکری گوهردانه ما، شکری شکرخانه ما. تاجیکستان، با دبیران در کشایی، با سفیران همصفایی، ملکی خاص و خاصی مایی، شاهکاری خدایی. تاجیکستان. امسال غیرت شد. جای ولایتی آزمون دوباره آمدید؟ در دور ولایتی اشتراک نمودم و دور جمهوری را خواهد گرفتم. حاضرا؟ بله. غیر برنامه‌های درسی باز ادبیات‌های بدیعی هم خواندن می‌کنند. در انشاء نوبنیاد 50 نفر آموزگار به تعلیم و تربیت محصلین مشغولند. بنای مؤسسه تعلیمی از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در همکاری با شریکان رشد مطابق به طلبات زمان معاصر بنیاد کرده شده است. ما ساختمان مؤسسه رقم 15 را به عهده داشتیم. از آخر ماه فوریه 2020 کارهای ساختمان را سر کردیم، ساخته و به صورت بلند انجام رساندیم. در رفت کارهای ساختمان زیاد از 75 نفر کارگر محلی جلب شده بودند. قبلا در کوچه بربد شهر لوکند مؤسسه تعلیمی موجود نبود و خوانندگان در دیگر مؤسسه‌های تعلیمی شهر تحصیل می‌کردند. زیاد شدن شماره خوانندگان و نرسیدن جایهای نشست در مؤسسه‌های تعلیمی ضرورت بنیاد مؤسسه نو زمانوی را به میان آورد. اکنون افتتاح انشاءات امکان فراهم می‌آورد که من بعد نسل آینده‌ساز وطن در شرایط خوب و امکان مساعد با از خود کردن علم‌های زمان معاصر صاحب کسب گشته در آینده به خلق و وطن خود صادقانه خدمت نمایند. محترم پیشوای معظم ملت، بنده شیرعلی و سفربی غالب آزمون‌های جمهوریوی فنی از فن زبان و ادبیات تاجیک هستم. در سال تحصیلات گذشته در آزمون زیرین اشتراک ورزیده در ولایت سزاوار جای یکم و در جمهوری سزاوار جای دوم گردیدم. اینچنین غالب دور دوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است و در این حال اشتراکچی دور سیوم آزمون نامبرده از روی نامینت خواندن و زیاد کردن ادبیات کودکان و نورسان هستم. مرحبا بر شهر ما ای شاه شاهنشاه ما، ای حبیب مردمان مشکل کشای روح ما. از قدومت فیض خیزد نور و ضیا بخشد به کس. مرحبا ای پیشوا، ای رهنما، ای شاه ما. محترم جناب عالی، من شیرعلی محمد غالبی دور دوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. عین حال اشتراکچی دور سیوم آزمونی نام برده از روی نامیناسیون خواندن
و از بر نمودنی آثار ادیبان کلاسیک تاجیک میباشم. محترم اساسگزاری صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، شما در برآمد و واخوری‌هایتان بارها تاکید کرده اید که آینده تاجیکستان در دستی ما نورسان و جوانانند. رو به کتاب آوردن شخص را با سواد و با خیرت میگرداند. میخواهیم ما نورسان و جوانان رو به آموزش آورده تاجیکستانی عزیزمان را سرسبز و آباد سازیم. تشکر بر شما ای مردی میدان، وطن آباد کردی بحر مایان. پرافشان پرچمت در موج آسمان، کشادی راه صلح و علم و عرفان. هوایی بغبارم تاجیکستان، وطن جانم وطن ای تاجیکستان. بنده بخاری و انیسه اشتراکچی دور سیوم آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است. از روی نمینت خواندن و اذیت کردن ادبیات کودکان و نورسان، محترم جناب عالی، منتداری صمیمانه خود را به شما میرسانم که برای بلند برداشتن دانش و مهارت و رو به کتاب آوردن ما خوانندگان چنین مکتب‌های نو و زمانوی و چنین آزمون‌ها را پیشنهاد کرده اید. در جواب غمخوری‌های پدرانه شما محترم جناب عالی کوشش میکنیم که بهر پایداری دولت و ملتمان سهمگزار باشیم. پیشوای ملت من مرد عالی همت است، مردی با عهد و وفا در راه صلح و وحدت است. شاد باش و زنده باشی تا ابد ای پیشوا، تا ابد نام نکوید افتخار ملت است. باید گفت که در شهر لیوکند 2 لیسه و 14 مؤسسه تعلیمی موجود بوده. 781 نفر آموزگار برای تعلیم و تربیت 13429 نفر خواننده مشغولند. در دایره جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در شهر تا امروز 2 مؤسسه تعلیمی و 12 صنفخانه علاوگی ساخته به استفاده داده شد. ساحه معارف شهر لیوکند در حالت رشد بی‌میلان قرار داشته. عین زمان در شهر لیوکند 16 مؤسسه تعلیمی، 4 مؤسسه تا مکتبی از جمله 1 مؤسسه تا مکتبی خصوصی فعالیت نموده ایستادند. قید کردن به مورد است که دستاورد خوانندگان مؤسسات تعلیمی شهر در آزمون و المپیادهای جمهوریوی خیلی نظررس است. پیش از همه با اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان برای غمخوری دائمیشان به ساحه معارف از جمله در ساختمان چنین مؤسسات تعلیمی زمانوی که امروز مورد استفاده قرار گرفت، برای تعلیم و تربیت نسل نورس شرایط‌های مساعد تعلیمی فراهم آمده است. منتداری صمیمی اهل معارفچیان شهر لیوکند را می‌رسانم. سرور دولت محترم امامعلی رحمان پس از افتتاح و شناسایی با امکانات‌های مؤسسه نوی تعلیمی، کارمندان ساحه علم و معارف را برای در روحیه خودشناسی و خودآگاهی تربیت نمودن جوانان هدایت کرده آنها را وظیفه‌دار نمودند که برای جلب هرچی بیشتر جوانان به آموزش زبان‌های خارجی و علم‌های دقیق از هر وقت دیده مسئولیت شناس باشند.
امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر لیوکند ولایت ختلون بینوی مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی صنعت کیمیا را پس از تعمیر و نوسازی به استفاده سپردند. مؤسسه دولتی تعلیمی لیسه کسبی صنعت کیمیای شهر لیوکند 25 ایون سال 1964 همچون آموزشگاه کسبی تکنیکی رقم 40 تشکیل شده. سال 2006 به لیسه کسبی صنعت کیمیا تبدیل داده شد. با گذشت سالهای طولانی و خراب گشتن بینا ضرورت تعمیر و نوسازی به میان آمد. کارهای ساختمان و نوسازی انشاءات با سهم صاحبکاران و شخصان با ننگ و ناموس شهر لیوکند و ولایت ختلون به جلب مبلغ‌های بودجه انجام داده شده است. در برابر تعمیر همزمان دستگاه و لوازمات معاصر علم آموزی و کسب آموزی دسترس کرده شده است که محصلین می‌توانند به یگان مشکلی به کسب آموزی مشغول گردند. دوام 57 سال در مؤسسه 14484 نفر تحصیل نموده صاحب دیپلم ساحه تحصیلات ابتدایی کسبی شدند. مورد ذکر است که پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان سالهای 1969-1971 در این مؤسسه در گروه رقم 10 با اختصاص چیلانگر برقی اسباب‌های اندازه‌گیری سنجشی و اتوماتیک تحصیل کرده آن را با موفقیت ختم نمودند. مورد ذکر است که فیلیال مؤسسه دولتی دانشکده سیاحی صاحبکاری و خدمت از 30 ایول سال 2021 در زمینه لیسه کسبی صنعت کیمیای شهر لیوکند تأسیس داده شده است. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مسئولین را وظیفه‌دار نمودند که انشاءات را طبق لایحه با صفت بلند ساخته به استفاده داده برای به طلبات بازار مهنت آماده کردن متخصصان جوان از امکانیت‌های فراهم گشته مقصدناک استفاده برند. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر کاری در ولایت ختلون خوجگی ماهی پروری فلخاباد و استراحتگاه در دهه بخش دهات وحدت شهر لیوکند را که با افتخار 30 سالگی استقلالیت دولتی بنیاد شده است مورد استفاده قرار دادند. انشاءات مذکور از جانب ساکن وطن دوست ولایت ختلون صاحب فتح‌الله با جانبداری از اقدام‌های شایسته و بنیادکارانه حکومت جمهوری تاجیکستان ساخته شده است. در انشاءات مذکور 25 جای کاری مهیا کرده شده ساکنان شهر لیوکند با شغل دائمی و معاش خوب تامین گردیدند. خوجگی ماهی پروری و استراحتگاه در میدان 32 گکتار زمین تأسیس یافت. از مساحت عمومی خوجگی در 20 گکتار حوضها برای پرورش 50,000 ماهی و در 12 گکتار استراحتگاه بنیاد گردیده است. در حوضهای علاهیده استراحت کنندگان می توانند به ماهیداری مشغول شده وقت خود را خوش گذرانند. برای آباد و دلکش گردانیدن حدود استراحتگاه درختان آرایشی و گل و بوته‌های زیبا شنانیده شده است. حدود استراحتگاه چراغان و برای فراغت ساکنان صحبت کده و نشستگاه ها وصل گردیده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با اقدام صاحب فتح‌الله که همیشه برای آبادی دیار خویش تلاش می‌ورزد بهای ارزنده داده اقدام او را شایسته تحسین خواندند. مورد ذکر است که میدان زمین حوض ماهی پروری و استراحتگاه پیشتر سنگزار بوده محض با تشبث صاحبکاری وطنی در اساس دستور و هدایت‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان این سنگلاخ به یک مکان تماشاباب دلنشین و نظرربا مبدل گشت. امروز جلسه نوبتی اجلاسی سیوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت ششم تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان محمد طاهر زاکرزاده برگزار گردید. وکیلان سازشنامه بین حکومت جمهوری تاجیکستان و حکومت جمهوری ازبکستان عاید به حمل و نقل ترانزیتی بارهای خطرناک توسط حدود جمهوری ازبکستان را به تصویب رسانیدند. ضمن بررسی سازشنامه مذکور مسئولین ابراز نمودند که سند مذکور با مقصد دستگیری، گسترش و تحکیم مناسبت‌های دوستانه و همکاری‌های بین هر دو دولت برای دریافت راه‌های آلترناتیوی واردات بارهای خطرناک به جمهوری تاجیکستان، تأمین روند متصل فعالیت سوبیکت‌های خوجگیداری وطنی و مهیا نمودن شرایط باز هم مساعد جهت رشد ساحه‌های گوناگون خوجگی خلق جمهوری تاجیکستان تهیه گردیده است. وکیلان مردمی در اجلاس همچنین سازشنامه بین
ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии мардумии чин дар бораи пешниҳоди кӯмаки бебозгашт. мактубҳои мубодилавӣ оид ба расонидани кӯмакҳои бебозгашт дар доираи созишнома оид ба ҳамкорӣ байни вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати амнияти ҷамъиятии ҷумҳурии мардумии чин аз 27 майи соли 2002, мактубҳои мубодилавӣ оид ба расонидани кӯмакҳои бебозгашт дар доираи созишнома оид ба ҳамкорӣ байни вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазорати амнияти ҷамъиятии ҷумҳурии мардумии чин аз 27 майи соли 2002-ро ба тасвиб расониданд. дар иҷлосия ҳамчунин лоиҳаи як қатор қонунҳо аз ҷумла қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси замини ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасии ҳамаҷониба қарор гирифта дар интиҳо қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. дар шаҳри душанбе конференсияи ҷумҳуриявӣ дар мавзӯъҳои натиҷаи мониторинги маҷмӯи ҳолати иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ва тарзу усул ва роҳҳои самаранок таъмин намудани талаботи барномаи нави зидди коррупсионии ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид. гузориши хабарнигорони мо. дар китобхонаи миллии тоҷикистон конфронси ҷумҳуриявӣ дар мавзӯъҳои натиҷаи мониторинги маҷмӯи ҳолати иҷрои стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ва тарзу усул ва роҳҳои самаранок таъмин намудани талаботи барномаи нави зидди коррупсионии ҷумҳурии тоҷикистон доир гардид. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кишвари соҳиби истиқлол сиёсати давлатии худро дар самти муқовимат бо коррупсия имрӯз ташаккул додааст ва сиёсати зидди коррупсионии ҷумҳурии тоҷикистон ба он равона карда шудааст ки ин зуҳуроти номатлуб дар кишвари мо ҳарчи тезтар решакан карда шавад, чунки таҷрибаи давлатҳои пешрафта нишон медиҳад ки кишваре ки бо ин зуҳуроти номатлуб муборизаи беамон намебарад дар сари ҳар як қадам ба мушкилоти алоҳида гирифтор мешавад. албатта кишвари мо яке аз кишвари пешоҳанге мебошад ки аз солҳои аввали ба даст овардани соҳиби истиқлолӣ дар самти муқовимат бо коррупсия санадҳои зиёди меъёри ҳуқуқият таҳия ва қабул намудааст. дар ҷараёни баргузории чорабинии мазкур қайд гардид ки аз рӯзҳои аввали ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ масъалаи муқовимат ба коррупсия дар меҳвари сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошта бартараф ва коҳиш додани шиддати ин падидаи номатлубро пайваста дар баромаду мулоқотҳои худ махсусан таъкид менамоянд. инчунин дар идомаи конференсияи мазкур доир ба мавзӯъҳои баррасишаванда кормандони агентӣ ва намояндагони дигар вазорату идораҳо бо маърузаҳои пурмазмун баромад намуда андешаронӣ намуданд. ҳамчунин дар рафти конфронси мазкур қайд гардид ки стратегияи муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2013-2020 ки бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 августи соли 2013 тасдиқ карда шуда буд дар самтҳои сиёсати миллии зидди коррупсионӣ, криминализатсияи коррупсия ва фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, пешгирии коррупсия ҳамчун усули самаранок ва наҷотбахши муқовимат ба коррупсия ва иштироки ҷомеаи шаҳрвандӣ дар ҷараёни амалигардонии он санади муҳим арзёбӣ мегардад. аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани соҳиби истиқлолӣ то ба имрӯз дар самти муқовимат ба коррупсия аз ҷониби роҳбарияти давлати ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон диққати махсус зоҳир карда мешавад. ба он замон қайд кардан ба маврид аст ки бо мақсади паст кардани сатҳу шиддати коррупсия дар ҷумҳурӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқию зидди коррупсионии тамоми қишрҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ то ин ҷониб 3 маротиба барномаҳои давлатии зидди коррупсионӣ қабул карда шуд. ҷиҳати идома додани амалисозии чорабиниҳо оид ба муқовимат ба коррупсия бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 августи соли 2021 барномаи нави зидди коррупсионии ҷумҳурии тоҷикистон бо номи стратегияи давлатии муқовимат ба коррупсия дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва нақша чорабиниҳои амалисозии стратегияи мазкур барои марҳилаи якум солҳои 2021-2025 тасдиқ карда шуд. чорабиниҳое ки бо мақсади татбиқи стратегия гузаронида мешаванд аз он шаҳодат медиҳанд ки ин санади барномавӣ ҷиҳати амалӣ намудани ҳадафҳои сиёсии зидди коррупсионии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ки барои коҳиш додани сатҳи коррупсия дар мамлакат ва бартараф намудани он равона карда шудааст бевосита мусоидат менамояд ки дар сурати амалисозии воқеии чорабиниҳои дар он пешбинишуда ба натиҷаҳои чашмдош муваффақ хоҳем гашт. хуршедаи наҷмиддин, озари фатҳулло, душанбе ахбор.
در شهر دوشنبه فورومی صاحبکاران جمهوری تاجیکستان و ولایت چلیابینسک فدراسیون روسیه اوید به همکاری‌های تجارتی و اقتصادی برگزار گردید. اشتراکچیان وابسته به امکانیت‌های سرمایه‌گذاری و همکاری‌های تجارتی و اقتصادی بین تاجیکستان و روسیه اظهار هوسمندی کردند. گزارش با بوکالون امینزاده. فضای مساعد سرمایه‌گذاری، امکانات تشکیل و برای ماندن فعالیت گسترده استحصالی و دستگیری صاحبکاری در جمهوری تاجیکستان نتیجه می‌دهد. این است که سال تا سال رابطه‌های تجارتی جمهوری با دیگر کشورها وسیع می‌گردد. در شهر دوشنبه فورم صاحبکاران جمهوری تاجیکستان و ولایت چلیابینسک فدراسیون روسیه اوید به همکاری تجارتی و اقتصادی برگزار گردید. در فرم مذکور مسئولین پالات سودا و صنعت جمهوری تاجیکستان و نمایندگان مرکز دستگیری صادرات آگهی همکاری‌های بین‌المللی ولایت چلیابینسک فدراسیون روسیه صاحبکاران اشتراک و گفتگوشنی نمودند. مقصد اساسی برگزار نمودن این چهاربینی این پیش از همه دریافت نمودن شریکان همکار و سه نمودن همکاری‌های بخش‌های خصوصی جمهوری تاجیکستان و ولایت چلیابینسک میباشد. با همگان معلوم میباشد که استراتژیای چهارمی قبول نموده جمهوری تاجیکستان این البته صنعت کنونی با سرعت جمهوری تاجیکستان می باشد و در هیئت ولایت چلیابینسک که امروز به تاجیکستان تشریف آوردند البته ما کوشش نمودیم که شرکت ها در ساحه صنعت نیز باشند. مقصد از راه اندازی چنین یک چهاربینی سطح بلند با فراگیری دوره وسیع صاحبکاران هر دو دولت البته معرفی امکانات های سرمایه‌گذاری در جمهوری تاجیکستان با صاحبکاران روسیه می باشد. مستحکم و تقویت بخشیدن همکاری ها در سمت تجارت، جستجو و پیدا نمودن شریکان نو، تبادل تجربه و استفاده ثمره بخش امکانات موجوده از مسائل اساسی فورم بود. وسعت دادن همکاری اقتصادی و هوسمندی همه‌جانبه را صاحبکاران هم تاجیکستان هم روسیه جانبداری می‌کنند. همکاری در سمت اقتصاد مثبت، هدف‌های دوجانبه در سمت بهداشت و فراهم کردن شرایط ارزنده در ساحه گوناگون خودجگی خلق ثمره بخش و گردش مال و محصولات میان دولت‌ها نظررس ارزیابی شد. ذخیره انرژتیکی و طبیعی، استحصال و کارکرد محصولات صنعتی، کشاورزی، سیاحی و کوهنوردی و دیگر مسائل‌ها در جریان فورم پورا تجسم یافت. در زمینه برگزاری چهاربینی صاحبکاران هر دو دولت ملاقات‌های عملی انجام داده جهتی برای ماندن همکاری‌ها نقشه‌ها طرحریزی نمودند. باباکان نمیزاده، بهادر حسنزاده، اخبار. در شهر کولوب دوام 3 روز دوره ولایتی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی کتاب است برگزار گردید. در آن داوطلبان از 10 شهر و ناحیه منطقه کولوب ولایت ختلون اشتراک کردند. گزارش رحمت علی نظری از شهر کولوب. دوره ولایتی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی در گروه شهر و ناحیه‌های کولوب ولایت ختلان در شهر کولوب ادامه یافت و طبق جدول تصدیق شده داوطلبان از ناحیه‌های دنغره، شمس‌الدین شاهین، تیمور ملک و شهر کولوب اشتراک نمودند. دوره ولایتی آزمون در ولایت ختلان در 2 منطقه دایر گردیده ایستاده است و شماره داوطلبان خیلی زیاد است. طبق درخواست پیشنهاد نموده حکومت شهر نوی ولایت ختلان امسال 1014 نفر خوانندگان میان خوانندگان کلانسالان و کسب کاری گوناگون به دور ولایتی روخت گرفتند. از روی برآمد خوانندگان معلوم می شود که این سال خوانندگان نسبت سال گذشته خیلی با تیاری خوب آمدند. هر یک سوالی که از طرف حکمان می شوند به اون سوال ها جواب های عمیق و صحیح میدهند. در این آزمون که من امروز از روی نمونت ادبیات کلاسیک اشتراک داشتم بیشتر انمون مهارت سخنوری ما به نظر گرفته می شود و باشد که در این میان یک چند سخنها از انمون شاعران بزرگ خویش من آورده باشم. مثلا در اینجا علیشیر نوایی میگوید که کتاب دوست است که مغز سر دارد با پوست پوشانیده شده است و از تمام سر و اسرار دنیا با ما خاموشانه صحبت میکند. گرچنده که کتاب زبان ندارد لیک زبانی به زبانی کتاب شیواترین، گویاترین و فهماترین به دل هر یک اشخاصی کتابخوان و کتاب دوست می باشد.
برای شفاف و در سطح بلند دایر گردیدن آزمون، رهبریت مکتب پرزیدنتی در شهر کلوب برای هر یک نامینات $100 و صنفخانه‌های علاوه‌ای جدا نموده است که داوطلبان امکان دارند با آموزگاران و یا والدینشان اشتراک نمایند. سطح آمادگی امساله داوطلبان را هیئت حکمان نسبت به سال گذشته خیلی خوب ارزیابی کردند. در نوبت خود داوطلبان کوشش به خرج دادند که دانش و مهارت خویش را در سطح بلند پیشکش حکمان نمایند. اثرهای خوانده من زیاده است. 100 تا و غزل‌های از یاد کرده من زیاده از 100 تا و همه رباعیات‌ها و دوبیتی‌های من زیاده از 150 و داستان‌ها هم زیاده از 300 یا 400 بیت از یاد کردم. من مینه‌داری خود را با اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانم که به ما کودکان و نورسان تمام شرایط‌ها را مهیا کرده است و با تشبث این غمخوری‌هایش این آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی و تاجیکستان وطن عزیز من را پیشنهاد گردانیده است. من در این آزمون 170 غزل، 200 رباعی، 500 بیت داستان، 100 بیت قصیده، 400 تا از نوع‌های گوناگون شعری، 60 تا کتاب نثری از آثار ادیبان کلاسیک تاجیک از خود نمودم. باید گفت که دور شهری و ناحیوی این آزمون نیز در سطح بلندی تشکیلی گذرانده شده است، چون که داوطلبانی که به دور ولایتی را خط گرفتند با نظامنامه آزمون شناسند و ادبیات توصیه شده را با مهارت و استعداد خاص خود ازبر کردند. سال سوم است که در سرتاسر جمهوری تاجیکستان آزمون فروغ صبح دانایی کتاب در سطح بلند گذرانده ایستاده است و امسال در ناحیه تیمورمرگ آزمون فروغ صبح دانایی در سطح بلند گذرانده شده. 99 نفر اشتراکچیان در دور ناحیوی اشتراک نموده و دور ولایتی 17 نفر به دور ولایتی اشتراک نموده. مورد به ذکر است که دور ولایتی آزمون جمهوریوی فروغ صبح دانایی در شهر کلوب دوام 3 روز در سطح بلند ادامه یافت و بعد اشتراک داوطلبان از ناحیه‌های بلجوان، خوالینگ و واسه دور ولایتی آزمون جنبست گردیده بهترین ها به دور جمهوریوی راه خط خواهند گرفت. رحمت علی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کلوب، اخبار. در اساس همکاری‌های بین المللی، وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان در دانشگاه دولتی حقوق، بیزنس و سیاست تاجیکستان بخشیده به 30 سالگی استقلال دولتی کنفرانسیای بین المللی علمی و نظریوی تحت عنوان همکاری‌های بین المللی جمهوری تاجیکستان در شرایط رقمی کنونی اقتصادیات، حالت و دورنما برگزار گردید. گزارش خبرنگاران ما. در کور کنفرانس بین المللی کارشناسان، عالمان، کارمندان مؤسسه‌های علمی و تعلیمی جمهوری تاجیکستان و خارج کشور شرکت ورزیدند. اینچنین عالمان و کارشناسان از مؤسسه‌های کسبی عالی فدراسیای روسیه و جمهوری ازبکستان طریق آنلاین شرکت ورزیده وابسته به موضوع همایش بین المللی معروضه نمودند. هدف از برگزاری کنفرانس بین المللی مذکور این تطبیق کانسپسی اقتصادات رقمی که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان با پیشنهاد اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قبول کرده شده است، عملی کردن است. نظر کارشناسان و عالمان برای تطبیق اقتصادات رقمی در جمهوری تاجیکستان خیلی مهم است. هدف کنفرانس مبادله افکار عالمان و متخصصان جهت دریافت و پیشنهاد راه‌های همکاری‌های بین‌المللی در شرایط تشکل و رشد اقتصادیات رقمی بوده. در دایره آن محاکمه موضوعهای گسترش همکاری‌های بین‌المللی در جریان رشد اقتصادیات رقمی، فعالیت اقتصادی خارجی در شرایط رقمی کنونی، خصوصیت و معماها، تبادلات نظام خواجگیداری در زیر تاثیر جریان رقمی کنونی، مناسبت‌های اقتصادی، جبهه‌های حقوقی، گسترش همکاری‌های بین‌المللی در شرایط رقمی کنونی اقتصادیات، تکنولوژی‌های رقمی در رشد اینواسیونی، مناسبت‌های بین‌المللی، مسائل تامین بخطری اطلاعاتی، رابطه‌های بین‌المللی در دایره رشد وسایل اخباری عامه و تکنولوژی‌های اطلاعاتی و کمیونیکاسیونی، تغییرات اجتماعی و فرهنگی چون نتیجه تبادلات رقمی اقتصادیات، خصوصیت تامینات لینگویستیکی، همکاری‌های بین‌المللی در دایره رقمی کنونی گلوبالی، اقتصادیات رقمی، حالت، زمینه و تمایل رشد در کشورهای اتحاد دولت‌های مستقل مورد تحلیل و بررسی و آموزش قرار گرفتند. بینندگان گرامی، نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام رسید. خیر، سلامت و سربلند باشید.